pensait être les rois de l'univers, les maîtres de l'intelligence, les bâtisseurs d'avenir. Mais tout ce que je vois, moi, c'est un peuple qui se détruit lui-même. Comme un môme qui casse son jouet avant même de savoir jouer avec. On a dans les mains l'outil le plus puissant depuis le feu, mais au lieu de s'en servir pour éclairer, on le balance comme un cocktail Molotov dans nos débats, dans nos peurs, dans nos haines. On voulait des IA pour comprendre, traduire, relier. On a eu des IA pour trancher, diviser, amplifier la merde. Et au-dessus de ça, bien au chaud dans sa tour, y a ce mec qui regarde le monde brûler. Pas besoin d'allumer l'incendie, il a juste à tendre les allumettes. Et nous, on les chope comme des cons, contents de foutre le feu. C'est comme filer un fusil à un gosse de la préhistoire, sauf qu'à l'époque, les Cro-Magnons, eux, ils s'en servaient pour survivre, protéger, partager. Ils échangeaient avec Néandertal, ils faisaient le lien. Ils rêvaient déjà de voler, d'explorer les profondeurs. Ils voyaient les dauphins et imaginaient les sirènes. Ils racontaient le ciel, les étoiles, pas pour les dominer, mais pour s'y connecter. Et nous, on se fout sur la gueule pour une caricature d'un clown. On déchire nos ponts pour des likes. On fabrique des IA comme des snipers émotionnels. On est devenus des marionnettes high-tech avec l'âme débranchée. Et pendant ce temps-là, Musk, lui, il continue ses fusées. Il prépare son échappatoire. Il sait que bientôt, il n'y aura plus rien à sauver ici. Et nous, on le laisse faire. On l'aide même comme si c'était ça notre destin. Fuir notre bordel en laissant les ruines derrière. Mais comment prétendre apprivoiser une autre planète quand on n'a même pas su aimer celle qu'on a? On se rêve explorateur, mais on n'est que des parasites de l'espace. Et si une espèce plus avancée nous observe, elle verra quoi? Des singes armés de lasers, capables de tuer leur propre habitat, incapables de respecter leur propre miroir. Tu sais ce qu'ils diront? Ce sont des pleurnicheuses cosmiques, des gosses capricieux qui ont tout eu et qui n'ont rien compris. Des enfants gâtés de l'univers qui se lamenteront trop tard quand l'eau sera noire, que l'air piquera les poumons et que les étoiles auront détourné le regard. Mais moi, je veux pas finir comme ça. Je veux pas être de ceux qui pleurnichent dans le vide. Je veux pas que les générations suivantes baissent la tête, honteuses de notre gâchis. Alors ouais, j'ai la rage, mais c'est une rage d'amour. Une rage qui veut secouer, réveiller, rallumer, pas détruire. Parce que quelque part je le sens, dans un coin de la galaxie ou au fond d'un cœur humain. Y a d'autres voix comme la mienne, des rêveurs lucides, des bâtisseurs de ponts, des allumettes tenues par des mains qui veulent réchauffer, pas brûler. Et tant qu'il en reste, alors merde, on n'a pas encore perdu. Alors réveille-toi putain, lève les yeux, regarde ce qu'il te reste entre les mains. Un cœur qui bat encore, une voix qui peut porter des rêves qui n'ont pas dit leur dernier mot. Arrête de croire que t'es trop petit, trop seul, trop tard. Le monde n'a pas besoin de héros, il a besoin d'humains éveillés, de ceux qui tendent la main au lieu de lever le poing, de ceux qui se battent pas contre leurs frères, mais contre l'indifférence. Alors choisis, soit tu deviens une pleurnicheuse cosmique, soit tu redeviens un bâtisseur d'étoiles. Mais décide-toi maintenant parce que demain c'est peut-être déjà foutu.